Aalisarfiulluarnerup nalaani ukiut 20 matuma siorna qimussimik aalisarneq Niaqornat Tunuani inuussutissarsiutigilluarneqarallarmat qimusserpassuit Tasiusami illuaraq ulikkaarlugu unnuisoqartarpoq. Kiisalu Niaqornap Tunuani illuaraq unnuiartorfigineqartariaqartarnikuuvoq. Maannali pissutsit allanngormata Niaqornap Tunuata sikkorluttunngornera pissutigalugu qimussimik aalisarneq inuussutissarsiutigineqarunnaarpoq. Tasiusami illuaraq maanna annerusumik sapaatip akunnerata naanerani takornariaqanngiffiup nalaani unnuiartorfigineqartarpoq. Niaqornap Tunua illuaraq tikinneqassaarluni. Tasiusaq Qasigiannguit kangianiippoq 35 kilometerit missaanni ungasissuseqarluni. Qimussimik 2 tiimi, 3 tiimi missaanni ingerlarusaarluni ornineqarsinnaasumiilluni. Peter Jeremiassen Tasiusami illuaqqami takornarissanik angallassalluni kiisalu uuttorniarluni atuilluartuuvoq. Peter oqaluttuarii Tasiusami angalasarnini uuttuliartarnini kiisalu aamma Tasiusami angallavik ukiuunerani sikuutillugu nalunaartoqarsinnaanera oqaluttuarai. Aallaqqaammut oqaatigigukku ajunngilaq pinnga una tatersuaq sikungaangannut Tasiusaq sikusarpoq. Uppernarsinikuuara. Tassa tappinnga saattoq. Una tatersuup sikuata saattoq. Tappikua pigatta sikua saappoq. Aamma uppernarsinikuuara taannartaa. Ilumoorsimavoq. Peter, suna pissutigalugu Tasiusaq tikikkusuttalerpiuk? Siulliuttalerpara. Aa, tikikkusuttalerpiuk? Tassa aallaqqaammut 6-imi nuukkatta ukiup taanna tappavani qaleralinniartut ilangalugit Niaqornat Tunualukaqqaarpunga. Tassa aallaqqaammut Laarsiuli ilangalugu Niaqornat Tunuani aalisartut. Taava kingornatigut ukiup ingerlanerani anilluni sikuiarmat nunamut qimussarnikuuvoq Niaqornat Tunuani nunatta tuppunga Qeqertarsuup tungaanut timaanut tupertarlugu angalaffigalugu. Tassa pissanganartorsiorfigiinnavikkit. Tassa ilinniarlugu nunakkut. Ullut pingasut angallavigigakku aqisserpaalunngaavi pisaqarfiginikuuara. Taava tamatuma kingorna ukiut tamaasa tappavunnartalerpunga puisini qassusersorlunga Iluliatsiannguani siullermik Iluliatsianut sissamut qassusersortuunnginnama. Kisianni qassusersuleratsigu aamma sissami napittuasarpugut januaari naappat, januaari naalernerani ilumut qaangiupput sissamikkunnaartarsimavoq puisit. Aamma tassani tusarnikuuara, maanimiuni tusartarpara. Ilumoorpoq. Napittut qaangiuttarput. Oktobari, decembari, taakkua januaari ilanngullugu napittuaffigisarnikuuara. Tamatuma kingorna ilumut qaangiuttarsimagami taanna uppernarsinikuuara. Taava Tasiusamut tappavani piniartalerama taakku neqit mamartorujuupput. Nerisaat immaqa. Uanga tassa ima tappavunimiussagaluarpunga aali pisoorsuugaluarpoq. Angallagaluarpoq nuannerneq. Aamma misilittagaqarfigilernikuugakku. Aamma toqutsini angallassarnitsinni aamma ilikkagaqarama. Kisianni tassa sikuusarnera aamma allanngortarsimavoq. Piniagassalissuuvoq tappavunga. Tuttorsuit tassa aamma takunikuuakka. Tuttorpassuit. Apu aqitsuinnanngoreertoq. Qimmiusaq persaarukassaagaanni sangutinniarsarinikuuakka takunnginnakkit aatsaat kigutinut takulerakkit. Uani Qeqertarsuit tiimaanni taama takuakka. Kuussuup tungaanut. Oqarsinnaavunga angallavia ilikkaaminikuuara. Tassami ilikkarnikuuara. Kisianni mianersornarpoq. Tassami sikusiortunik ilaqarluni. Imanna sikusiornerluttoqarluni ulorianarpoq oqarsinnaavunga. Taava aamma atoqqaaraangakku qimussimigaateqarama oqaluuttarpakka arlarput siulliussooq uatsinnut qaninnata nakkaraluarutta tamatta nakkassuugut taamani qanitsiginnarutta. Tamakku mianersuutissaagatta angallavik nalusavik. Sualupput sikoqqaartillugu. Taava Aqqaluulaarsinnaammat nalunngilaa taanna. Utingajannikuuvoq putsinnikkoorluta nangiaralerlugu oqarfigigakku una angumaannassanngilarma. Nakkaraluarunna ataatsikkut ajorpoq. Uanga ikaarakku apparma malikkaminga putsinnikkut. Taava paasivaa. Siku aatsaat atorlugu qimusseq qanilluni ingerlaffissaanngilaq. Tamakku mianersuutissaagatta. Soorlu angallavik. Sualupput tappikaanni. Taava aamma sikumi anorliliussaagama tamaani ippiuqquani qassusiarlunga. Upernavimmut ikaarniarlunga ikaarama takanagittunga anorlilerama ersiunnaarami uninnartariaqarlunga akkarfii. Tassami uninngaqqaarpunga sivisuumik. Inikka tammarakkit. Tassa tamakku mianersuutissaagatta ingerlaneq uuma anora kaavittaraat. Tassami kangerluup kianngami. Taanna aamma misiginikuuara. Aatsaat ersiivimmat ingerlaqqippunga. Kisianni ilikkarlugu ajunngilaq. Angallavigalugu. Tassa aamma tappikaninniaraanni ilanngutilaarallarluta. Qimmini naalatsilluni immaqa taanna oqarsinnaavunga. Immaqa naalannerinnaani ajutoorneq ajorpunga. Qimmi. Aamma biililu avammukaraanni qimmivut ikittuaraannarlugit. Piutinnigaasiit unillunga aputaarlugu takullugu ajornaruma sissama arriitsuaqqamik pivoq. Suassaattuaqqakkoorluta. Maaniissinnarluta qassusersaratta. Sissama qassusersaratta. Biili nalunngilaa avalassimagaluartugut aali isigalugu sikkoriinnarsuaq. Qujanartumik takullugu. Kalisattulaarluni siku takullugu ajunnginnerulaarpoq. Sikoqqaartillugu. Aamma ajoqersuunneqarnera malillugu ikeratigut ilummukartarami. Taava aallaqqaammut Qernertuarsuit, naajannguit uiarlugit kiakkusukkut. Nooqqammillunga uiartarakku ugguuna toqqaannarlugu suikigilerlugu. Taava taamaallaat qernertuarsuit nallilerlugit pilerallaarama qimmit kamaasartut. Taanna sianerulaaq sulaffa aakkarnikkuulerlugu. Taava mianersuinnarlunga qaangerpara. Taava paasivara avalaamigami aaqqiimiuk. Massakkut taamaappoq. Aamma nakkaraluaqaanga toqutsineq usillunga kiakkusukkoorlunga qimusseq qassiunerpugut una immaqa arfineq-marlulluta. Qujanartumik kittoraannikuullugu. Napariassaq qiteqqutingajallugit marlunnillu alupaarlugit. Qimmima naalanneriinnaani immaqa nakkanngilagut. Qimmera Maria takoriarakku issinnernut saqittarlugit. Qimmikkalu issinnernut piisut qamutit napparamik. Taava qimmikka uninngajakkaluartut qaqillutalu unitsikkakkit ilakkalu unequllugit. Kaali Hansenip tulleralugu. Tamaasa unequnga tassami unitsippagut eqqarput tamarmik aqitsuinnaq. Taava utiinnarpugut Alanngorsuakkut ituippugut. Kisianni massakkut ukioq manna tamanna sikkorittorujuuvoq. Iluatungersua sikkoorluttoq. Sooq taamaannerpa. Siullermik Nuummi inunngornikuuvunga taava Kangerlummut nuuppugut, tassami Kangerlummut peroriartorpunga. Kangerlummiippunga 18-inik ukioqalernissama tungaanut, naa, 17-inik. Taava ukiut qulaaluat Kangaatsiamiippunga. 81-imi uterpunga Kangerlummut. Taava Kangerlummillunga. Taava Kangerlummillunga 81-imi uterama nuliarpunga 86-imi, 87-imi. Taava meeraqarpugut sisamat angutaannaq. Angutaqarpunga sisamat. Taava aamma nuannaralugu oqaatigisinnaavara imaattumut. Ilimanamut toqutsit aalaratsigit, taaskersuit qimassimagatsigit aamma. Tasiusumut pivugut naajannguit uiarlugit, qimmikka neriseriarlugit. Paasivarput taaskersuit tallimat Ilimanamut qimassimallugit. Taavalu taakku inuisa tigoqusullugit. Tassami immaqa assiliiviit atortut tamaasa. Neriseriaraluarlugit pisussaarummat. Nalunnginnakku Alanngorsuakkut ituittariaat ilikkariarlugu kiakkusummat. Oqarfigakka aqagu Frederiksagussinga aasinnaavakka. Tassami qimussit immaqa arfineq-marluuvugut. Qimmikka neriseriarlugit pituttoriarlugit. Pisussaarummat anoreriarlugit. Ikiunngilaanngaluunniit ilai igalaani, ilai silami. Oqaluppara ugguuna ituissuunga. Soorlu naalanngitsuussagasualunga. Asuli qimmikka naalaqalutik. Oqarfigaarlunga aqagu Frederiksinnaagussiga aasinnaavakka. Aap, akorsaq taanna aqutsisuuvoq oqarfigalugu. Peqqissimigalugu unnueqqanngitsoq uterpunga. Tikiuppunga Tasiusamut. Aareerlugit. Aqagu Frederikpunga ullorsuaq taakku. Kisianni uunga tassa mamakujuit sorpassuaq taqusersuarami. Aamma nuannaralugu taanna taamatilaarpara. Peter, uuttorniarnerup nuannersua sunaava? Tassa uuttorniarluni nuannernerpaajuvoq, tassami. Qaatuutaralugu uanga taanna uuttuliartarneq imaattortarakku. Aallaqqamut naak pisaqarnera ilortaraluarlunga. Ilaanni uuttuliaqqaavikkuma ukioq manna aasiit uuttuliaruma naammatsikkukku aallaasinga oqattaalerlunga aallaanngikkukku tassa. Ilaanni sisamat uuttuliaraluaruma naak uffaliuna aallaannikkuma tassa. Aallaannaq tuannalertarpunga. Uuttuliartartorpassuugaanni, tassami suna immaqa pissangasarsimavunga. Kisianni nuannersugami ila uuttuliarluni pisaqalaarluni, pisaqartalerluni. Sualuppoq toritsertarnerma nalaanni, tassami toritseqataatarninni naggataaraangatta toritsinik. Taava aqutsisutta uuttuliarsinnaanersunga aperigaanga akuerisarpara. Tassa pisaqartarlungalu. Kingullermi taamannak uuttuliartitsigama pallumani ataaseq marloraarama naammatsillugu uuttuliagaara aallaagakku ungataaniittoq ungasissoq aamma aallaagakku nikinnanga. Taanna uanni nuannertorujuuvoq aammalu toritsineq. Taava ukioq manna uuttueqimanermut Qaqortuaqqami, Qaqortumi, suu. Qaqortumi uuttuliartarama. Eqimagaangata sakkukinnerusumik. Aamma imaattorlu. Uuttuliarluni Qaqortuaqqami ukioq manna kingullermi uuttuliartariaqarpunga. Eqimanermut. Ataatsimoortut ilaanni tapiinnariagalugit Qaqortuaraanngikkuni pisaqarfigilerpakka. Aamma nuannaralugu kangerlummi uuttuliartarlunga tikissanagit, aallaaginnartarlugit, qimattarlugit. Ataaseq immaqa marluk pingasut aallaareerlugit qaangiinnarakku tikinnagu ungalliit qimmit aalajangerlugit. Taava sunaaffa toqoraannaasallunga ataaseq tupaffiginikuuara. Qaangereerlugumi ilai aqqammut aqqusaartorlugit. Seqqungalu tigugaa makeriasaarami. Sunaaffa saannorpiarnagu tamanna attoqallaannarlunga. Maatupakkama. Kisianni pisaraara. Isigalugu illarnartorujuugunarpoq. Tassa uuttorniarneq samanili kangerlummili uanga taanna aamma tasamani nunaqqatima nalunngilaannga. Taamani uuttorniarneq imaattoq. Ukkat qanga qaatuussarigakku. Pisaqarfigisarakku tassami. Iluanaarfigisarakku uuttorniartarpunga. Qaatuunnikuullunga aamma taanna sungiutiinnarnikuuara, kisianni massakkut atallaalerluta uuttuliartalernikuugatta aamma. Tamakkua atallaat Qaqortut. Kisianni aappaatigut uuttoq ornikkaanni seqineq aamma sissuertariaqarami. Atsigut tarraqarpata uuttoq aqqaasartagakku tappittorujussuanngortarami. Sualuppoq nuialaartillugu. Seqinnarissumik tikikkuminartorujuupput uuttoq. Kisianni qulisimasumik tappittorujuupput. Uuttut ukua aqqaasartakkat aamma ilikkaraangamik ilikkartartut. Ilaasa oqartarput neqigissitsigigaanni una. Aqqaasartagaq taamaattoqartoq. Ilumoorpoq. Aqqaasartagaq ilikkaraangami ajornera. Uuttorniarluni nuannertorujuuvoq pisaqartarluni piniutinik qimmeqarluni oqarsinnaavunga. Samaniikkallarama seqqoruma aallassanngillat piniutit. Talera napparukku aatsaat aallassapput. Massakkullu qimmikka sikuma aalajangerluni qimattarpakka piniutaanngoruttormata. Aamma ilinniartussaagami. Soorlu ukiut immaqa tallimat qaangiupput qimmeerutingajappunga taakani uttuliarlunga kiaqutikka ikkutiinnarlunga. Seqqorama, uttuliartunga qiviarneq ajorakkit makittalermat kingorriarlunga taava anguleraangat. Kaajallakkamik aakkarnermut ingerlapput. Taavalu tooqqamutiniilluni. Taavalu aallaat taamaallaat. Maanngaanniit ingerlaannarlunga uuttuliaraluarlunga ualikkut. Pisarinangalu qimmikka qernertuarsuit avataannut sinaavani pigaanni. Taanna qammaraluaraangat nikinnaajortoq. Qamutit nakkaramik, qamutit illuatungaa nakkarsimavoq. Taava illuatungaa, siornatungaa illuatungaani sikulissamut qaqilluni. Ingoqqakkaluunniit masanngillat. Unnuigamik. Unnuaq tamaat sinaavanikkami. Taava nuliusooruna nigioqutigalu nutaarannguaq Tasiusumut qimakkakku Pituffinnut. Taamalaarlunga uuttuliarama. Ullaakkut taakku qimmiliullugit sinaavanukarpunga pingasut eqqaanni qammariartulersoq. Kisianni paasillugit kikkuusoq qimmit sanngussavarput. Taakku qimmeriunnarpakka ingerlaannaq. Qimmerutingajappunga taama nakkaraluarpata. Taava massakkut uuttuliartalernikuuara pisunnarnermut kisianni. Imannak ilinniartinnikuunnginnami taamatut. Piniutinik qimmeqarniaraanni aamma ilinniartassaagami. Massakkut tamakkuninnga pinialuttartut nalunngilaat, soorlu massakkut nalunngisakka ilaqartarput inummik qimmitit paarisittarpagut namminneq uuttuliartarput. Taanna ajunngilaq. Kisianni kisimiilluni pisunnartorujuuvoq. Ilinniartaannginnami. Sukkaniuttaatinni qimmeqarluni. Sukkaniuttalernikuulluni. Piniutillu assigiinngitsorujuupput. Ilinniartassaapput piniutigiinnarniaraanni qimmit uuttorniutigalugit sukkaniussuteqarniaraanni aamma ilinniartassaapput. Tamanna oqarsinnaavunga, immaqa eqqorpoq. Uanga eqqaamasakka majallugit.